Base na records del Land Transportation Office, na serie de operación ya conduci el personal del LTO y mga deputized personnel como el PNP na ciudad, número 1 el obstruction na mga violación mayoría comete mga chofer y motorista na año 2016. Na datos ta aparece que talina 1.604 el caso de obstruction y acugi el LTO, donde tiene este el castigo valor de 1.078 para na primer offense. Ta segunda na de bien manada violación, el driving without OR o CR con 1.352. Nakatres puesto el not wearing of helmet con 989 caso na año 2016. Ya baja el número del caso del not wearing of helmet, siguiendo la implementación del un mes relaxation del uso del helmet del mes de octubre adentro de 5 km radius. Last October may ano tayo, may relax ang implementation ng helmet. Top 4 también na de bien manada violación el not wearing of seatbelt. Incluido también na top 10 el violación na accessories, not wearing of slippers, reckless driving, unlicensed driver, driving with student permit, y el expired driver license. Yun ang ginagawa natin. Kasi walang available na impounding area. Yung ginagawa natin, confiscate lang ang driver license. Fuera con este, del pasado mes cuando principia también el LTO, LTFRB y PNP el campaña contra colorum vehículo na ciudad. Na records del Operations Division del LTO, principiando enero hasta diciembre 2016, alcanza na 7.2 million pesos, el ya puede colectar la oficina desde magapago na castigo por el violación ya comete maga chofer. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.